Nüüd räägime kurssidest ja peilungitest, mis asi on kurss, mis on tõeline kurss, magnetkurss, kompassikurss, mis on tõeline peilung, magnetpeilung või kompassipeilung ja mis asi on variatsioon ja deviatsioon. Mis asi on kurss? Kurss on nurk. Nagu te teate, moodustab nurk kahe haara vahel. Milleks meil siis on haarad? Antud juhul on meil siin väike maakera kujutis, telg, ümber mille maakera pöörleb ja siia tekib meil põhjapoolus ja lõunapool. Neid punkte, poolusid nimetatakse sellisel juhul tõelisteks ehk geograafilisteks poolusteks. Ma kirjutan siia üles N, NOV ja väikse tõhtähe alla, et tähistab meil tõelist poolust. See sinine joon on meridiaan. Meridiaan on siis pooluseid läbiv suur ring. Et see sama meridiaan, mis ühendab tõelisi poolusid, oleks meil siis ka tõeline meridiaan. Siia on kirjutatud meridiaan, aga kuna ta ühendab tõelisi poolusid, siis me võime selle nimetada tõeliseks meridiaaniks. See oleks meil üheks haaraks. Teiseks haaraks oleks meil laeva diametraaltasapind. No lihtsamalt öeldes võiks öelda laeva vöörisuund. Siin on mul üks laeva kujutis joonistatud, joonistan ta paremini välja ja laeva selline vöörisuund ehk laeva diametraaltasapind. Kui te vaatate nüüd seda sinist ja rohelist joont, tõelist meridiaani laeva diametraaltasapinda, siis nende kahe joone vahele, haara vahele tekib nurk. No praegu ta päris 90 kraadi ei ole, võib-olla ta on 80 kraadi. Ehk kursiks olekski 80 kraadi. Tõeline kurss oleks sellisel juhul 80 kraadi. 80 kraadi TK, tõeline kurss. Et oleks veelgi selgem ja kindlamini aru saada, vaatan veel korra. Siin oli see maakera kujutis, meridiaan ja ta ühendab tõelisi poolusid, on tõeline meridiaan. Kui me teeks sellest osast mere paberkaardi, näete siis see sinine joon oleks meie merekaardi peal püstine joon. Vaatame korraks merekaardi peale, siin on olemas üks püstine joon, siin teine, need ongi need samad meridiaanid, tõelised meridiaanid. Ma joonistan puhtalt ja suuremalt selle sama sinise joone nüüd siia. Kirjutame siia üles ka NOV ja kuna ta oli meil tõeline, väike tõhtäht alla, true, see sama laeva kujutis ja laeva vöörisuund ehk diametraal tasapind. D. Ja kordame veel üle. Kurss ehk tõeline kurss, tõelise kursi lühendiks, panen TK, on siis nurk tõelise meridiaani ja laeva diametraaltasapinna vahel päripäeva kraadides. Ehk siis märgime peale noolega otsa selles suunas. No see ilmselt on 80 kraadi, tõeline kurss 80 kraadi. Ja vaatame korraks merekaardi peale. Siin on mul samamoodi punkt A, punkt B. Soovin sõita sellest punktist A punkti B, siin on meridiaan. Ja kui me vaatame, siis seda meridiaani ja minu kursi joone vaheline nurk on seesama 80 kraadi. Ehk siis kurss on nurk meridiaani ja laeva diametraaltasapinna vahel päripäeva kraadides. Tõeline kurss on nurk tõelisest meridiaanist laeva diametraaltasapinnani kraadides päripäeva.